Tusa-d ɣur-i yiwet n tmeṭṭut si la Côte d'Ivoire. Ur ssineɣ ara ad hedreɣ tafransist, meɛna ḥemdeɣ Ṛebbi mi tessen taglizit. Mbeɛd amulli n Lmasiḥ, tusa-d testeqsa-yi-d, tenna-yi-d: "A Josh, izmer ad ttwaɛfan ddnubat-iw yerna ad ḥasseɣ s wayagi? Izmer ad ttwaɛfan ddnubat-iw?" Dɣa ḥusseɣ yis deg wul-iw am akken ittḥasu ubabat s yelli-s. Serseɣ afus-iw ɣef tayet-is, dɣa nniɣ-as: "A yelli, ih, izmer am ttwaɛfan." Nniɣ-as: "Yura di 1 Yuḥenna 2:1, ay arraw-iw imecṭaḥ, uriɣ-awen-d ayagi wakken ur tdennbem ara. Ma yedneb yiwen, nesɛa amḥaddi ɣer ubabat, d Yasuɛ Lmasiḥ aḥeqqi. Nesɛa yiwen ibedden zdat n lɛerc n Ṛebbi, i ɣ-d-ittmettilen yerna ittḥarab fell-aneɣ." Di tebrat n Iɛebṛaniyen, bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ ayagi, ḥesset-iyi-d mliḥ. S lebɣi-agi i nettwaqdes, s lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ yettunefken d asfel yiwet n tikkelt i dayem. Mkul lmuqeddem ittadded kul ass i wakken ad yeqdec, yerna ad ittak dayem iseflawen-nni ur nezmir ara akk ad kksen ddnubat. Lmuqeddmin ur ttekksen ara ddnubat, meɛna ḥesset-d amek i d-ikemmel wawal n Sidi Ṛebbi. Lameɛna netta, Lmasiḥ, mbeɛd mi yefka yiwen kan n usfel ɣef ddnubat, yeqqim i dayem ɣer tama tayeffust n Yillu. Tura yettraǧu ad uɣalen yiɛdawen-is d tarkabt n yiḍarren-is. S yiwen wesfel kan, issaweḍ imqeddsen ɣer lekmal n dayem. Lsas awḥid yellan i leɛfu n ddnubat, d Lmasiḥ i ibubben ddnubat-nneɣ, yerra-ten ɣef yiri-s. Makken i yuli ɣef umidag, yenna-d: "Kullec yennekmal." Ṭṭbiɛa-nni timqeddest tuɣdimt yeččuren d leḥmala, temmar-d ɣef mmi-s mi d-yenna: "Kullec yennekmal." Dɣa fell-aneɣ, ṭṭbiɛa-nni n Sidi Ṛebbi timqeddest tuɣdimt i yeččuren d taḥeqqit, terwa s wayagi. Dɣa akkagi, nezmer ad d-nas ɣer Lmasiḥ. Yura di 1 Yuḥenna 1:9: "Ma yella nettqarri-d s ddnubat-nneɣ, netta d amekdi yerna d uɣdim i wakken ad ɣ-isemmeḥ ddnubat." Tura sret-d i wayagi. Yerna ad ɣ-issizdeg si mkul lbaṭel. Ur d-yenni ara ḥala ddnub n tuzuft, yenna-d s mkul lbaṭel. Werǧin ad ttuɣ asmi hedreɣ deg unejmuɛ n ilemẓiyen ɣef wayen yeɛnan ṣṣfa di tuzuft. Mbeɛd tusa-d ɣur-i yiwet n teqcict di leɛmer-is 17 neɣ 18 n sna, tenna-yi-d: "A Sean, ma yella sɛiɣ yiwen kan umenni di tudert-iw, ma yella tella lḥaǧa i mennaɣ akter, awufan ad uɣaleɣ 5 snin ar deffir di tudert-iw akken ad sleɣ ayagi sliɣ tameddit-agi. Tili ur xeddmeɣ ara lextyarat-nni i ihudden tudert-iw." Ayen i selleɣ daymen yerna s waṭas ɣer ilemẓiyen akked tlemẓiyin, wid akk i yeddmen leqrarat n diri deg wayen yeɛnan tuzuft, ttwalin am wakken Sidi Ṛebbi werǧin ad sen-isemmaḥ neɣ ad sen-yeɛfu, axaṭer taɛkumt i d-yettawi usexṣar di tuzuft tezmer ad ɣ-tdegger i wakken i neqḍeɛ layas. Dɣa s-tiniḍ, tifrat ulac ulac, meqqar ad kemmleɣ kan. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ma yella tesxeṣreḍ deg wayen yeɛnan tuzuft neɣ txedmeḍ leḥwayeǧ iɣef tendemmeḍ, ḥṣut belli leɛfu n Sidi Ṛebbi i kunwi daɣen. Sidi Ṛebbi yenna-d di 1 Yuḥenna 1:9: "Ma yella nettqirri-d s ddnubat-nneɣ, netta d amekdi yerna d uɣdim i wakken ad ɣ-isemmeḥ ddnubat, yerna ad ɣ-issizdeg si mkul lbaṭel." Ur d-yenni ara si mkul lbaṭel ḥala ayen yeɛnan tuzuft, axaṭer wagi diri-t mliḥ. Meɛna yenna-d si mkul lbaṭel. Sidi Ṛebbi ad k-yeɛfu i kečč, i kemm. Ad k-yeɛfu akk ayen i txedmeḍ. Melmi kan ɣriɣ yiwet n teqsiṭ ɣef yiwet n teqcict, yettuɛedda fell-as asmi mecṭuḥet, dɣa tettwali iman-is ur tesɛi ara azal. Annect-nni idegger-itt ad teffeɣ ad texdem lɛar akked waṭas n yergazen, yerna teǧǧa-ten ad tt-farṣen. Akkenni, alammi d asmi d-tufa argaz i tt-iḥemmlen mebla ccuruṭ. Dɣa tenna-d, s leḥmala i tt-iḥemmel, ibeggen-as-d s tidet amek tga leḥmala n Sidi Ṛebbi. Tuɣal tessaweḍ tsemmaḥ i yiman-is, dɣa tenna-yasent akk i teḥdayin yellan dinna: "Amnemt-iyi, Sidi Ṛebbi yezmer ad kent-isemmaḥ, yerna ad kent-yerr d tilelliyin." Di leɛnaya-nwen, ur ttamnet ara lekdeb-agi d-iqqaren belli Sidi Ṛebbi ur nettsemmiḥ ara. Izmer lḥal tettxemmimem, teqqarem-as: "Lukan ad iẓer d acu xedmeɣ neɣ d acu yettwaxedmen, akkagi ur yettsemmiḥ ara." Ḥṣut belli tigi d tikellax n Cciṭan. D annect-agi swaswa i yebɣa Cciṭan ad tamnem, d akken Sidi Ṛebbi werǧin a wen-isemmaḥ. Meɛna Yasuɛ yeqqar-d belli ddnubat-nneɣ merra a ɣ-ttwaɛfun ma yella nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi seg wul-nneɣ. Leɛfu n Sidi Ṛebbi ad yebdu ass-agi. Yiwen seg ihellilen i ḥemmleɣ d ahellil 51 i yura Dawed. Inna-yas: "Ay Illu, ḥun fell-i." Meɛna ilaq ad nesteɛṛef dagi belli Dawed imerreg-itt seg wayen yeɛnan tuzuft. Inna-yas: "Ay Illu, ḥun fell-i akken tella leḥmala-k. Mḥu lmeɛṣiyat-iw akken tella ɣer ṛṛeḥma-k. Sired-iyi merra si lbaṭel i xedmeɣ, sizdeg-iyi si ddnub-iw. Steɛṛfeɣ s lmeɛṣiyat-iw, ddnub-iw yezga gar wallen-iw. D kečč i ɛuṣaɣ, d kečč kan. Xedmeɣ ayen akken i tḥesbeḍ diri-t. Ula di ddnub yeɛnan tuzzuft, ḥṣut belli myal Sidi Ṛebbi tdenbem d amezwaru, uqbel ad yili myal amdan. Yerna Dawed yenna-d, tzemreḍ i tessirdeḍ. Deg Uhellil 32, tiseddarin 3 ɣer 5, Dawed yenna-d, makken i susmeɣ ɣef ddnub-iw, iɣsan-iw meččen si nnhatin i d-ggreɣ ass kamel, s ssebba n tuzzma. Am yiḍ am wass, afus-ik yettaẓay fell-i. Adif-iw yekkaw am uɣurar n unebdu. Dagi ad d-ihedder ɣef wid yettidiren di tuzzma n ddnub, ddnub n tuzzuft neɣ n wayen nniḍen. Meɛna ḥesset-d i wayagi. Steɛṛfeɣ s ddnub-iw. Dagi ur s-yefki ara isem nniḍen. Yenna-yas, a Sidi Ṛebbi, nekkini denbeɣ. Ur ffireɣ ara fell-ak lɣelṭa-w. Nniɣ, ad d-qirreɣ s lmeɛṣiyat-iw i Umeɣlal. Kečč tekkseḍ fell-i taɛkumt n ddnub-iw. Lmasiḥ iḥemmel-aɣ, Lmasiḥ yemmut fell-aɣ. Netta yebɣa ad t-neqbel d amsellek yerna d Ssid di tudert-nneɣ, am akken d-qqaren Tira Iqedsen, ma d wid merra yesteṛḥben yis, i yumnen yis, ifka-yasen tazmert i wakken ad uɣalen d arraw n Yillu. Lmasiḥ ad k-d-yeqqar, nekk mmuteɣ fell-ak. Ma yella yekcem-d ddnub ɣer tudert-ik, qirr-d yis. Yerna netta iweɛɛed-aneɣ, ma yella s tidet i d-tqirreḍ, netta ad ak-isemmeḥ. Bla ccek teslam akk s wayagi, ula di tmura nniḍen slan-as, Ahellil 103:12. Dagi yenna-d Dawed, akken ibɛed ccerq ɣef lɣerb, ibɛed mliḥ i yessebɛed fell-aɣ lmeɛṣiyat-nneɣ. Yella wasmi testeqsam acuɣer ur d-yenni ara seg ugafa ɣer wenẓul? Atan ɣef wacu ur d-yenni ara akkagi. Di taɛebranit, imeslayen-agi si ccerq ɣer lɣerb, lmeɛna-s war taggara neɣ l'infini. Acuɣer? Lukan i d-yenna akken ibɛed ugafa ɣef unẓul i yessebɛad lmeɛṣiyat-nneɣ, tili ad nizmir ad t-nqis. Tfehmem? Yella le pôle nord, yella le pôle sud. Mi tleḥqeḍ d asawen, ad d-tuɣaleḍ kan d akessar. Meɛna ccerq akked lɣerb ur tezmireḍ ad ten-tqiseḍ. Mi ara truḥeḍ ɣer ccerq, akken ad telḥuḍ i lebda. Ɣer lɣerb daɣen kifkif. Tfehmem ayagi? Sidi Ṛebbi ur d-yenni ara akken ibɛed ugafa ɣef unẓul, meɛna akken ibɛed ccerq ɣef lɣerb. Lmeɛna-s ur tezmireḍ ara ad tqiseḍ. Ad ḍeggreɣ ddnubat-ik ɣer lqaɛ n lebḥer, yerna ad ketbeɣ ulac ṣṣyada.